Mohamed, ate le mu maa ɲaaɲaa ti nte la pool party dulaa? Haa? Nte ka mafeyi ite naata, i ye a fo Musa ite maŋ naa n daa. Haa? Ite naa nuŋ nte la programme to ɲaadii le, ɲiŋ family kuwo to, niŋ programme be duŋ ɲoo ko, programme be jaxase ɲoo ko, miŋ ye a loŋ ko nte maŋ understand. Haa? At least a ke nte la kuwo kamma, nte maŋ i invite jee. Ŋa ite invite le, ŋa doolu fanaŋ invite. So niŋ nte ka a ke nte la kuwo kamma, a maŋ jee problème ke jee. Bari niŋ i invite pour i naa n na programme, bari i na programme bee tiɲaa, i niŋ i la family. Ali la family programme, i na ko fini pool party dulaa to. Nte ŋa a loŋ Musa fo ite naa n daa, Musa ite maŋ naa n daa Musa. Nte ŋa ite la kuwolu futandi Musa, ite la kuwolu maŋ futa wo to Musa. Haa? Princess. Jila, muŋ ke moo ye? Kabiriŋ i ye nte invite programme, i maŋ a fo n ye ko i ye Mariam invite programme dulaa. Bari n ye i invite jee le de. Muŋ ne ye a tinna i maŋ a fo n ye? Pool party loŋ. N ye i invite, ŋa doolu fanaŋ invite. Listen to me. So ite maŋ naa, so i bi naa ɲaadii, i naa pool party dulaa, i na domoroolu bee tu n buloo kono, ali naa fitinoo moomani, ali seyi. Ali domoroolu tu n buloo kono. Non, i be wo ke la. Listen to me. I be n lamoyi la, you don't talk to me anyhow you want. You understand? Ite le ye nte invite i la party dulaa. Nte le ye i invite. Okay, listen. Ŋa doolu fanaŋ invite. Why don't you tell me ko i ye, n be wo fo ite ɲaadii ko nte ye i invite le? If you told me, I would never come. Very simple. Muŋ ne i maŋ tara naa kaŋ? N maŋ naa la. Ɲaadii? Fo ite mu jumaa ti, miŋ ye a loŋ i te naa la, ite mu jumaa le ti? Ŋa ite invite, ŋa i la sister invite. Shy Boy, Money, Shy Boy Production. Bɛɛ n'i kila tɛ, bi Madi moo ye kasi kana fa. Bɛɛ n'i kila tɛ, bi Madi moo ye jɛlɛ ɲale la. Kana mana se i la maloya, nani bali, kosi bali, yafa n ma. Ala diyana moo nani bali, yafa n ma, yo. Ya Rabbi, ko i la miiriya tuma le bara n tooro. Ya Rabbi, ko i la miiriya tuma le bara. Ko i Madi moo mu ye, Madi moo mu ye, taama ɲale la. Ko i Madi moo mu ye, Madi moo mu ye, kuma kane la. Ko i Madi moo mu ye, Madi moo mu ye, jɛlɛ ɲale la. Ko i Madi moo mu ye, Madi moo mu ye, kuma kane la. Kana mana se i la maloya, nani bali, kosi bali, yafa n ma. Ala diyana moo nani bali, yafa n ma. Musa, ali la family problem. It's not my business. Nte la hayi te ali la family problem o kono. Nte ŋa i invite, ŋa i la sister invite. So, i maŋ naa i la sister le yaa jee, i naata nte le yaa. I la sister maŋ naa, nte le ye a sii jee. So, i be siiriŋ nte daa, sii moo le ka caa. M bari wo domoroo de, bari ali be wuli wo ɲaama, ali be sonka, i la brother Mohamed. Wo ye wo ka maa ɲaami, aniŋ nte ka malaa a la le. Ka style ke miŋ ye a loŋ ko nte maŋ understand, ali niŋ party be duŋ ɲoo kono. Ali domoroo faŋo tu jee. Fo ŋa a fayi bada, ŋa doolu dii siiɲoo, a maŋ baŋ. Ŋa doolu dii wuloolu ye wo domo. Princess. Haa? Wuloolu faŋo moo, because ali na kodoo, ŋa domoroo, ŋa programme organize pour moo ye, ŋa domoroo bee fayi. Princess. Haa? Listen to me, Princess. Lamoyi. No, n ka miŋ fo, i be n lamoyi la. Because nte ŋa ite la kuwolu futandi daameŋ, i la kuwolu, ite no daal. Nte buka ite understand. Princess. Niŋ n maŋ jamfa i la, i be n lamoyi la. When I'm talking to you, if not, if not, i maŋ i lamoyi la, you go back home, okay? Yoo, diyaamu. Nte moyi. Nte, niŋ i be nte invite la anywhere. Ayi, Musa, nte Musa. I nte a fo la n ye moo miŋ be ka naa, ŋa a loŋ ne ɲaama la ka taa beŋ jee. Nte, I don't, n niŋ moo bee buka sii dulaa kiliŋ. I ye a fahaamu? Nte niŋ moo bee buka tara dulaa kiliŋ. My family, my family is my family. But if I don't want to deal with Ite mu jumaa ti miŋ ye a loŋ ite niŋ moolu buka sii dulaa kiliŋ. If I don't want you here, i maŋ naa la jaŋ. I ye a fahaamu? Moo, i ka jaŋ, i always, i ka n dammaa tara jaŋ. I la kuwo, ŋa i appreciate, i be jaŋ, ŋa i appreciate la. Fine. Wante kana, i ye moolu tara n daa. I la naa be jee, i ye moolu tara n daa. Ŋa a loŋ ko n maŋ moo tara yaa. Fine, this is me. Nte lafita ka miŋ fo i ye, Musa, i ye duniyaa baloo je. Biriŋ i bi naa, moolu le i bendu. Niŋ i bi taa fanaŋ, moolu le be i samba la. So, why am I taking money from you? Yeah, I have money. Huh? I have money. Kodoo be i bulu, kodoo be i maŋ taa sii. Niŋ kodoo be ite bulu, Musa, i maŋ taa sii. So, moo, niŋ kodoo, niŋ naafuloo be i bulu, a siyaata ɲaa wo ɲaa, i ye doolu le tara jee, miŋ ye a loŋ ko wolu le gana naafuloo soto i tara. So, i keta ɲaa wo ɲaa, hadamadiŋo, i faŋ majiibee doroŋ ko ite mu hadamadiŋo doroŋ ne ti. So, i naata le ka n advice faŋ? No, nte be i advice kaŋ ne. Because of n naata le, nte be naa jaŋ, ŋa i like le, Musa. Niŋ n maŋ i like, n te naa la jaŋ. Wala ŋa i like le, but comme i be diyaamu kaŋ ɲaamiŋ, a maŋ nice. I maŋ ɲaŋ ka tagu wo ɲaama. Hadamadiŋ, hadamadiŋ, i ɲanta ka i faŋ jii. Nte ŋa i like le, wo le ye a tinna. Moo jamaa le be siyaariŋ jee le, n maŋ taa wolu yaa. But i ye a loŋ moo jelu le nte appreciate siloo kaŋ. Biriŋ n ka naa jaŋ, moo jelu le faŋ kuma. Princess, muŋ tuma le i te nte like, ite? Ite kana, niŋ ŋa, luŋ foloo n naata i fee jaŋ, i ko muŋ ne ye a tinna n naata i fee suwo kono. Wo de mu ko i ka naa office kono, i ka param, param, i ka param, i ka. Yeah. Because of muta mo kora ko, bari n ye i like le, studio time fanaŋ n ye i like le. When n ye i like? Yeah, bari niŋ n ye i like fanaŋ, a maŋ mean ko feŋ doo be moolu teema, m maŋ fee ka understand le. Musa, ite ka maakumoo ke, i maŋ nanda. Musa, ite ka maakumoo ke, i maŋ wise. Ite ɲiŋ na kuwo ɲaameŋ teŋ. Just ali naa fuloo soto doroŋ, bari ite maŋ wise. I maŋ wise, ite ka maakumoo meŋ ke, a maŋ sii school kono, a maŋ, a stupid le, a maŋ. Princess. Naa? Ali nte sunkuruɲiŋo, ŋa ali la programme bee loŋ ne. Yeah. Nte miŋ, Musa, the only Musa, the only boss, CEO of Platinum Properties is me. From Ghana, with degrees holders all over the world, you understand? So, sunkuruɲiŋolu la ɲiŋ paramparaŋo la, ali la ɲiŋ paramparaŋo ka naa, ka cakadi cakadoo. Wo buka, a buka seka, a buka move. Ka naa ali la kodoo je moo bulu, ali be moo je too je santara, moo be hawala noo kaŋ. Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. Tile. Moi. Oui. Naa. I buka jaŋ bee faa. I be ɲaadi? N be jaŋ. I be ɲaadi? N be jaŋ doroŋ. Taa, bii fanaŋ i maŋ taxi taa? Haa, ite wo kay de. I ɲanta ka taxi le taa bii fanaŋ. Kunu ye, n na sister. A be di? A be jaŋ. Ali. Yeah. Yeah, okay. I naata le de. Kumoo fo miŋ be seneyaa la de, i naata le de. M maŋ lafi waala waala kumoo la de. Jumaa? Fatima ne. Oh, office. Kiliŋ ŋa to de, a naata jaŋ. Ka a fo ko a maŋ ite je de. Bala di la employee. Hey, i ye a miira i maŋ tara palaasi ɲiniŋo miŋ na, wo le ye a tinna i ko i bi naa jaŋ i be Tima la kumoo fo. Tima la kuwo n te a taa la de. Tima ɲiŋ, biriŋ a duŋ a niŋ n faamaa be dookuwo la. Aduŋ feŋ wo feŋ niŋ n faamaa be dookuwo la, i ko i be naa kuma saataroo la jaŋ, puru ŋa wo bayi jee, ite ye duŋ jee. Hani a maŋ ke wo ti de. I ye a loŋ wo palaasi, wo nte maŋ a kalaŋ wo loŋ de. Ko i ye a bayi nuŋ, n koto wo le kalama. Ko wo la palaasoo ɲiŋ dii danna fanaŋ. Yoo, nte ye a loŋ a la kuwo te bambandiŋ jee. Bari i ye a loŋ fanaŋ naata ɲiŋ kuu doo meŋ fanaŋ loŋ jee. Wo le ye a tinna n ko n batu fanaŋ. Muna Hawa faŋo le. Hawa te faŋo tiŋ telefonoo to, bari a maŋ a je. Billahi. Wo beteyaata, wo beteyaata. A ka kuu la jee, jee, ɲiŋ dula be sila. N ko nte faŋo jaakalata. N ne Tima la kuwo faŋo de be naa warandi la. Alitolu too ka tu a daa kono doroŋ. Ntelu too. Ka ali tiɲaa Musa ye. Ka ntelu too tiɲaa. Nte jaakalata. I ye a loŋ nte la ɲiŋ secretary palaasoo, niŋ nte be siiriŋ wo to, n ka a bee le je, n ka a bee le moyi. I bee ka, kuwo bee ka foloo. Ala jee, i ye a loŋ dookuu dulaa, ala jee ke ka a bee fo dulaa. Kuwo bee ka foloo wo le. Musa, a marii be teŋ ne, a dookuumaa be teŋ ne, maamaa be teŋ ne, Hawa be teŋ ne. Bari niŋ a te koteke saayiŋ faŋ, n be a record la. N be laa la wo. N be a record la, ŋa a bila a ye. N be a record la. N ka a ye ko niŋ n faadiŋo, i la suu kono kuwo. N maŋ ɲaŋ na fita la ɲiŋ office to sako ntolu duŋ be dookuwo la jaŋ, ntolu daa be bula la. Nte a ye a muruŋ n kaŋ. A ye kuwo bee, i ye a tara kuwo maŋ di, a ye n sipi. A ye n sipi. Bari i fanaŋ maŋ feŋ laa a kaŋ. Jee, nte ka n hakiloo tu le, wandi kuwo. Fatima maŋ feŋ. Atolu le ye a tara, ali ye a ke ali baadiŋo ti ko. MK! Na? Sila kaaɲaŋ. I ye saataroo ke, i ye saataroo ke, fo ŋa too tara i la. I naata jaŋ. I niŋ baa. I niŋ baa. I paree ba, nte ŋa n paree foloo. Ŋa kuu kendoolu fanaŋ ke, ŋa wolu fanaŋ. Parce que niŋ i joŋ a ba, i la kuu kendoolu fanaŋ laa la. Baba mama ye ko, i ye Musa kanu. Aduŋ n na palaasoo fanaŋ, i ɲaa be looriŋ wo le kaŋ. Musa. N na position i ɲaa be looriŋ wo le kaŋ. Aduŋ a ye Musa fanaŋ kanu. Wo le ka a sii jaŋ wuli ye a fo le. Fo ali be lafi la a la. I fele ka masiiboo dante. Musa. Wo le kabiriŋ n bi naa, n ɲaa be n poli la, n ɲaa be n poli la. I ye a fo ɲiŋ ne nte too tiɲaa kaŋ jaŋ. Ko i ni Musa faŋo ke maasi kiliŋ. Ɲiŋ miŋ ka mo baama. Ha? Baɲali ka a fo ko a be feŋolu taa la. Umaru fanaŋ ko a be kuŋolu taa la. I ko dinfuuriŋo wo le ka jika faa la. Dinfuuriŋo wo le ka jika mama la feŋ na. Mooroo wo baa fuloo domaa faŋo la. I ko ye n dooku, boloŋ kono mooroo te wo ke la. Duniyaa kono, wo le ka fitinoo. Ŋa n to, n be siloo kaŋ. Meŋ keta jee, n te wo le fo jaŋ. Muŋ ne keta jee? Sonko meŋ keta jee, saataroo wo le sii jaŋ. Sonko meŋ keta jee. I ye a loŋ nte maŋ Musa kanu. Bari ite naa ka tara siri office kono jee. A be kuu woo kuu roŋ, i la moyi kaŋ a la. Ŋa a loŋ ite lafita. Ko nte buka naa jaŋ saatara la. Ite lafita. Ko nte buka naa jaŋ saatara la. Meŋ keta, meŋ keta, n be wo le fo. Bari MK, nte ye n buloo bee dii. Ɲiŋ ne ɲiŋ be ite la position na, i ye a looriŋ wo le kaŋ. A ye meŋ ke jee, nte ka wo le fo. Ŋa mun ne ke jee? Wo le fo jaŋ. Ŋa mun ne ke jee? I ye a loŋ a too maŋ tara jee, aniŋ nte le be jee. Ate ye a loŋ. Saayiŋ baa la office kono, ate ka ɲiŋ maaɲaa siifaalu ke. Ndankuba mama, ɲiŋ be banta la, ɲiŋ mu secretary le ti. Ɲiŋ ntolu la office kono, nte de Musa office kono. I ka tambi nte la, bari i ka kuma wo kuma fo dulaa to, n ka a moyi de. A ka a fo n ye ite le be lafiriŋ a la, ate le be lafiriŋ a la, ate miŋ niŋ a be office kiliŋ. Ate miŋ niŋ a be. Saayiŋ ate niŋ Musa be, ate dookuulaa bee be jee, ate niŋ Musa be kanoo. Mama, ite naŋ kaŋ fandi wa. Ntolu niŋ Musa be kanoo. Ite b'a fo la ate, ite fanaŋ b'a fo la ate. Ɲiŋ baa la duniyaa saatoo miŋ na. I maŋ a kabila de. Dookuwo, nte be dookuwo la, ite ye wo loŋ. Atolu office kono, niŋ moo maŋ naa jee, atolu moo fuloo jee, ali ka meŋ fo jee, atolu le ye a loŋ. Nte ka a. Siiso. Hey. Ko CEO ti saayiŋ. Nte ka a moyi la, ali la diyaamoo wo diyaamoo, a bee be n buloo kono jaŋ. N ye a je ko nte maŋ beteyaa, nte mu moo jawoo le ti. Ŋa mun ne ke i la, MK? Ite ye a loŋ ne i ye meŋ ke, ite ye a loŋ ne i be meŋ ke, ite ye a loŋ ne i be meŋ ke ka wo. MK, ite ye doroŋ i ye n ko. N na position na ɲaa. Please, loo baŋ, ali loo baŋ, ali loo baŋ. I ye n janke. N naata n niyo le diyandi jaŋ. N naata n niyo le firindi jaŋ. Haji haji diyaamoo, wo maŋ sii jaŋ. Moo wo moo bi naa jaŋ. Meŋ keta jee, meŋ keta jee, nte ko wo le. Wo buka nte move. Nte le Musa ti, I have money and I'm smart. I don't use my money on ladies like that. You understand? Business all by them, business all is over. You like me, you like me. How do you like me? I don't even understand. I ye a miira nte scam nuŋ. Nte buka scam de. Master of scammers, go scam. Moo buka nte scam. I swear to God. Moo buka nte scam ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. Donc, i ka anything plan. Before ite ka a view faŋ, nte ka a je le. Before ite ka a vision faŋ, i ka a vision, i ka a miiri hakiloo kono, nte ka wo je le faŋ, pareeta. Donc, cool, chill, like, please. Nte mi, I'm okay de. I'm very smart. Musoo te nte use noo la. Nte ŋa Musa de, ite maŋ smart. I ka naafuloo miŋ fo, naafuloo ke be wo la. Nte ko mule noo naafuloo la. Niŋ naafuloo, ite maŋ naafuloo soto, nte faamaa. You're talking of your father, I'm talking of myself. Yeah, no? Because i be ŋaŋ kaŋ, i be anda kaŋ, i faamaa naafuloo be feŋ kaŋ wo le kono. So ate duŋ, ali jamaa loŋ. Nte duŋ faamaa, n dammaa loŋ, nte le mu princess ti. Nte dammaa loŋ. A maŋ ke kiliŋ, a maŋ ke fula ti, n dammaa princess, n faamaayaa. So niŋ i ye a miira fo nte ka bula i kono kodoo la. No, still, I'm down. Puru kodoo. Kodoo maŋ nte jaahali. Nte le be spend ite, bari a maŋ ke ite le be spend nte, Musa. Ite i maŋ wise, n ka miŋ fo i ye wo le bi naa kaŋ. Nte maŋ kuu sunkuti noo la, minnu ye a loŋ ko ka bula kewo nooma puru kewo le ye spend i ye. Nte jiibee fo noo moo ka munu le, Musa. N jiibee fo noo ko moo le ka munu. Musa, n ko i ye ɲaa yele kuni, Musa. Nte le be i topatoo la, Musa. N be i la life change la. Bari ite ka miŋ fo de, wo mu i faamaa naafuloo le ti. Ali denta la, ate mu faadiŋ ɲoolu, ali bee denta wo kono, bari nte n dammaa loŋ bet. Nte faamaa, nte dammaa loŋ princess, n lafita miŋ na n ka wo le ke. So, a ka mun ne saayiŋ, fo ite ka nte chase baŋ, I don't understand. Ite mun ne keta? Ite ye chase keta saayiŋ. I ye a loŋ n ka ɲiŋ ne fo i ye. I ye a loŋ n ka ɲiŋ stupidness kumoo le fo i ye. I be kam to ŋa a fo i ye a loŋ ke maa la ko dindiŋ. Ite a be mun fo ŋa i bota case. See the case. No, Musa, you are very stupid. Nte donc, n baŋ na. I ka fo you are very stupid. Very stupid, ale. Because action miŋ ke ka ma understand. I ka fo you are very stupid. Mun ye moo jamaa loŋ puru ka kewo faŋo kiss? Nte si i kiss. Because i ka maa ɲaamiŋ, a ye a tandi ko ite 3 years dindiŋo le, ŋa niŋ wo le konti kiliŋ. N banta ŋa taa faŋ. Princess. Naa? Ko nte le ko i taa. I maŋ a fo ŋa taa, bari fo n bi taa la de. Because ite ka maa ɲaa, comme n ka miŋ fo, i ka maa la ko dindiŋo. Miŋ ye a loŋ ko 10 years dindiŋo, 12 years dindiŋo. I ka maa ɲaa Musa, i ka maa wo le ɲaama. Ŋa a fo i ye niŋ naafuloo dammaa dammaa Musa. I'm done. N maŋ suuluu naafuloo, n maŋ suuluu feŋ na Musa. Wise. Nte ɲiŋ dookee ye n feel le de. Princess boy. Nte ka meŋ dookee tinna ko doolu le moo, i ye a fo n dookee ye n feel le, no? Yeah? Hello. Sidi ke jumaate Musa de. Ɲaa, Serigne Thiaba Thioye kodoo tintiŋ ka ɲiŋ dulaa boyi. Nte maŋ taa ɲiŋ dulaa faŋ, m maŋ a loŋ fo ɲiŋ tara muŋ to. Sidiki Jobaate. No, n doke style ti, no, next time i la show kay. N na Futusiitoo fanaŋ doomaa, fo ŋa i kumandi. Fo ŋa i kumandi, m maŋ Asumana call la le noo. A ye naa i samba n na Futusiiti la. N doke style ti, n doke jaa kooraa maa ɲiŋ faŋo. Niŋ positive vibes le ti, moo ɲanta miŋ lamoyi la. Niŋ n pareeta, Princess wo kay. Niŋ n pareeta wo kamma. A ko i la wo ko Jallow, nte naata Jallow ndi, niŋ n be ɲiŋ buttoŋo la jaŋ, fay Sénégal, ɲiŋ maa Musa. Musa of all. Musa of all people. Ɲiŋ maa Musa o. Niŋ n pareeta ɲiŋ dookee kamma. Dookee, a be munu wala siŋ a kumbaliŋo le. Nte niŋ n na sunkutoo. N na sunkutoo be m bulu miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ ye a loŋ kuma meŋ fo ko jinoo. N dookee faŋo maa la ka ɲiŋ ma. Thank you, sis. Ina kama. Muŋ ne be keriŋ? Fatima. Nte ɲaa ye meŋ je jee, nte ɲaa ye meŋ je jee, nte ko ye a le kaŋ jee. Meŋ keta jee la, nte naata jee ŋa wo le. Meŋ keta jee, meŋ keta jee. A ye fitinoo meŋ ke office kono, a niŋ a be kuwo meŋ na jee. Ye a la, a naata be ɲiŋ office to teŋ. Fitin jamaa, jamaa. A ka a fo n ye ko ŋa a miira i niŋ Musa be kanu la. Ate le faŋo. A ko, ɲiŋ party le, ɲiŋ ye Musa kanu, ɲiŋ fanaŋ. N ka bo a kalama le, n ka bo i la kuwolu kalama. Ate ye a loŋ nte ka meŋ fo jee, wo le keta. Bari m maŋ la wo diyaamoo understand. A fele, a ko fele n ko meŋ fo. Fatima, i ko Musa, hani Fatima wo te haaɲi la. A ɲininkaa, a fele. Hani, ite wo kaŋ maŋ bala ite la, bari Fatima diyaamu ko. Nte ye a maŋ fati fati. Nte be secretary, nte be bundaa daa la, bari konoto ate niŋ Musa be dendiŋ office la jee. Haa, bari dookuwo le ye a sii wo to. Wo le jee, i ka meŋ be fo, comme niŋ moolu be jee, moolu ɲaa le ka maa ɲaama, niŋ moolu taata i maŋ kiiliyaa. Ɲaa be kuŋ kono korosiroo la, nte lamoyi jee le ɲaa ke. He, bari MK le. Bari ye a loŋ ɲiŋ maŋ ke kiiliyaa kumoo ti. Ɲiŋ na ɲaa fo ye mari. Nte a bee le faale, naa maa hakiloo tu ɲiŋ. Mari ye ɲiŋ ke la fati. Ɲiŋ saatara wala ka sii. Nte maŋ naa saatara jaŋ de, meŋ keta ɲaa, m maŋ meŋ je, m maŋ. I be saata la. Secretary, wo ka control ko kuwo, ɲiŋ kuwo la ɲaadi. Haa? Ɲaa be yori nte la palaasoo la kaŋ. Finance manager. Nte moo ɲiniŋ faŋo ye de. Musa le ka a bo wo dii la. Ahaa. I maŋ na ke baara kuu kendoo ke kaŋ ɲe wala. Yoo, ye, Musa ka a bo wo dii la. Wala sa ka tuma la de, effective. Pour ale Musa additional ye a support. Bari ye a loŋ meŋ ye n jaakali. Ɲiŋ be nte kele kele. Meŋ ye n jaakali. Kele kele. M batu, Fatima, n soo. N ka MK le fo MJ o. MK le. MK. Muŋ ne ye i sii jaŋ? N naata Awa le ye a duta naŋ, bari m maŋ a tara. Bari Awa maŋ a tara. N naata n too moo tara. MK. Ŋa naa kuma kiliŋ fo i ye. Ali la office kuwo, a ye daŋ ali la office o to. Jaŋ mu n na suwo kono ti. M maŋ lafi office problem wo ka naa n na suwo kono. Bari n lafita miŋ na, MK, m be a la doroŋ hakkoo boyi n ye. N lafita miŋ na, i ye n faamu wo le to, i wuli i ye taa. Please. Please, wuli doroŋ i ye taa, siloo fee. Yoo, m bi taa la, bari nte ka meŋ fo a ye. Niŋ ali maŋ i ke ko, a be a la jante la, a be muru la kote ka a be office o to, ka taa Musa kanu la. Musa be CEO yaa palaasoo miŋ to. A lafita wo le fanaŋ. Niŋ ite maŋ jante, niŋ ate ye wo taa faŋ, a lafita wo le, a lafita wo le, a lafita wo le, nte ye a fo a ye. CEO taa, taa, a baraka. Taa. Ɲiŋ fanaŋ mu kuu doo ti. Haji, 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 Haji. I bi naa muŋ na korona sukiŋ le, m bi naa ɲiŋ faŋo jaŋ loŋ. Wo nte miira baa. Naa sulata Awa la kote ka Awa tara batu office. Ŋa bundaa yele, ŋa a tara a ko, a be a fo kaŋ mama ye ko, Tima maŋ beteyaa. M maŋ feŋ ke ɲiŋ. Ŋa a moyi wolu, Musa ka a fo a ye ko, Tima la palaasoo, m be a dii la i kaŋ ne. Because ite le understand. Aniŋ Musa la i la kuruyaa kuwo, ate niŋ Musa la kuruyaa kuwo. Aduŋ a ka hani office kono, a ka naa, a ka tara lamoyiroo le pour a ka a saata Musa. Ate be wo le daa to doroŋ, wuliyaa fo, aniŋ saataroo maa jike. Nte fanaŋ daara Ala ye. A ye kuma fo jaŋ. Ŋa daara Ala ye, kana i miira wo la faŋo. Musa kaŋ. Haa. Bari. M maŋ i samba jee wo kamma, m maŋ i muru jee wo kamma. Mari kuma doo fo, bari Musa maŋ ñanta. Niŋ ŋa tooñaa fo, tooñaa bee mu kiliŋ. Hani m be, i ye a loŋ kodoo ka moo neene. Kodoo ka moo neene. Musa duŋ bada ma kodoo miŋ piriki piriki kaŋ. A ye naa, a ye a fo ko ŋa ñiŋ dii i la, ŋa ke teŋ, ŋa ñiŋ ke teŋ, ko kana so ye fo ni ko, so ni samba ko. Kana so ye fo ni wo trap at all. Because Musa, kana ke wo ti de, n jiki te i la. Niŋ i ye a je ŋa a ke by force, MK fo. A ye surprise baake. Kantoo tara daa, kaŋ tiñaa teŋ. Ite be ñaa la ka sila, i ye doo, i ye ñaa. Kana kunoolu tindi, i faa la laahidoo, laahidoo muta. Ali la ketalaalu doolu buka tiliŋ, ali kana wo ke. Ali ye ketalaalu bee ke keloo ti, ketalaa ka karaŋ. Ali m makoyi kee la fitinoo ye n sila. Ali m makoyi kee la mooriyaa ye n sila. Ali m makoyi kee la fitinoo to. Ali m makoyi kee la ñoo dookuwo to. Wo saayiŋ, boy, i ka wo saayiŋ. Haa? During this time, you know, boy, yaa ba ke ɲaamiŋ. Where you go? You don't understand. You don't understand. Musa ko ma ko just like you go, boy. You don't understand. Huh? Huh? Please, man, huh? You know, good skin, boy, Musa, you know. Huh? You don't understand me. Huh? Always Musa, always Musa, always Musa. Naa fo i be life si bantu la ko. Ni kuru damba damba Musa de. Oh. Nte be a millionaire wala. Tal, i be ko mu dindiŋo, wo miŋ ko, ite ka maa ko dindiŋ miŋ ko 10 years, 12 years dindiŋo. So nte maŋ tara ite danku faŋ. Hey, princess, di princess. Yes, sir, Doris. Kay birthday di Matthew. Doris. Doris, bari ŋa i miss le. Nte le miss. I ye muŋ ne fo duŋ? Fine. I fine, faŋo keta. Biriŋ a bota pool party ɲaamiŋ je. Ite pool party la, i bee la feŋo la, a bee le diyaata, ŋa i bee yoro naŋ ŋa i naa feŋ na jaŋ. Nte, moo wo moo ko i ke faŋo kamfandi. I la haaju. Nte m be wo faŋ complain kaŋ, n naata Musa faŋ yaa wo la teŋ. I domoroolu bee tu m buloo kono, feŋolu bee tu m buloo, labaŋ ŋa, n ye a loŋ faŋ, i jamaa faŋ ŋa samba faŋ. Ŋa doolu dii wuloolu la, ŋa doolu dii siiɲoolu la, bari a maŋ baŋ noo, fo n taara fayi, ŋa doolu fayi. Princess. Naam. Jaama ite kemoo dii la ŋa dii. Kemoo? No problem. Kemoo dii ŋa. No problem, princess. Yes. Je bisimilla, n jiibee la. Jiibee la. No problem, naa rek. Be luŋ taŋ baasi. Niŋ i ka naa, i ye a fo n ye, ŋa tabiroo ke i ye. La ilaha illallah. Domoroo niŋ konoo te mu. Mina. M be doŋ Simon niŋ doŋ teŋ, just like, ŋa Ebe fanaŋ tabi, ŋa je wolu be Ebe de moo ko ɲaamiŋ. N fo ŋa a loŋ Ebe like. Ko, jaama le na moo, i maŋ a dii ki baŋ? N ko, ni moo ŋa a dii Musa naa, nte Musa kanu, Musa, a ka maa ko meŋ ko, 10 years dindiŋ, 12 years dindiŋ, m buka understand. A domandiŋ maa fee jaŋ, ŋa tili Musa kanu, ali be kanoo. Sunkutu, sunkutu naata jaŋ doroŋ. M be i kola, m be a fo la. Haa? M be a fo la, i be kaasoo tee la raja, sa, sa be koo domo. Ko sunkutu te a buloo kono. M buka moo je jaŋ foloo. I buka moo je jaŋ. Ke ite doroŋ ne je jaŋ. Ni i diyaamu, nte ŋa a like, bari Musa ka maa ko miŋ ye a loŋ ko, m buka understand, se, ite naa i diyaamu rek. Haa, nte maŋ haaju ɲiŋ na. Muŋ ne keta? Muŋ mu fankoolu ti. A too duŋ faŋ. Wanjalankoo. Nte maŋ haaju ɲiŋ na, ɲiŋ mu wanjalankoolu le ti. Ŋa sabari, i naa diyaamu. Nte maŋ haaju, bari m be kulu. Niŋ ŋa sunkutu, sunkutu je jaŋ doroŋ, m be a maarii disgrace, wala ŋa jiyo boŋ a kaŋ, wala ŋa i call ŋa a fo, i ye a loŋ ite mu n na moo, ite ka n soto doolu la. Haa. James, niŋ i ye wo ke n ye, haa? Nte ŋa a fo, i la feŋ feŋ ne la, everything, samatoo, dinkoo, i la feŋ feŋ ne, m be a bee le ke la. I ye a loŋ ɲiŋ, haa? I ka taa love school to. Love? Love karammoo be keeriŋ? Wallahi tallahi. E maŋ nte fanaŋ ti taa jee, ŋa love karaŋ domandiŋ. James, i maŋ a faham, nte ŋa kumakaŋo le fo i ye. Kumakaŋ? Niŋ n ko i ye taa love school to. Haa. Because a maŋ nanda, a ka maa ko dindiŋo miŋ ye a loŋ ko 10 years, 12 years. So, m be a ɲinta ka taa kanoo karaŋ domandiŋ ke, because a ka maa ko meŋ ko, muso dindiŋo, ko miŋ ye a loŋ ko 10 years, 12 years. A be kanoo karaŋ na. A ye a karaŋ de. A be a karaŋ na. No, nte buka ɲiŋ understand. A be a karaŋ na. Dike, ŋa a kanu. I ye a kanu de. Billahi, ŋa a kanu. Yoo, problème t'a la. I maŋ a je last time. M be je, m be a kuwo juubee la. I maŋ a je kunuŋ faŋ biriŋ n naata pool party la. N niyo koyiyaata faŋ billahi. Nte faŋ maŋ domoroo ke noo. I niyo kana koyiyaa, moo wo moo ko i faata le, party niŋ moo maŋ siyaa, wo le ka diyaa, because domoroo i ka a domo le, i ka too samba. Jobis, bii teŋ domoroo m be wo kono, domoroo siyaa baata le. A diyaata le, because nte ye a domo le fo ŋa toolu naa fee naŋ. Also, a diyaata baake. Bari n ke ko domoroo be diyaa le. Nte wo kay. Domoroo diyaata n ye le, feŋo bee le diyaata n ye. Yoo. Ka taa namu. Umu, namu m bari ŋa taa. Yoo, taa. Because n na score la kono, moo maŋ tara jee. Bari, namu ite mu millionnaire ti. Namu moyi baŋ. Niŋ i be janjuŋ na. I ye a loŋ Faama, a maŋ diŋ soto niŋ a maŋ ke n doroŋ ti. Wo le ka a fo n ye princess. Princess di princess. So, Faama, a la everything a la duniyaa boloo kono. Nte la. Niŋ i ka naa naŋ next time. Jobis. Jobis, Jobis. Yes, yes. N be kilindi la le. Killing me, killing me, killing me. Jobis, Jobis. Killing me. I be nice ne. Maali be ɲaadii de teŋ teŋ. Ti juubee baŋ. I ka a fo ko nte ye Musa kanu le, n duŋ te je, n finkita te, maa ite be warariŋ teŋ ɲaadii le. Oo, ke fara ka di Musa pareeta i bala. I te wo fo la moo ye. Nte maŋ muŋ ne seŋ sukudiŋolu buka malu. I ka naa niŋ i ka a fo ko nte faamaa mu kodi ti, nte faamaa mu ɲiŋ ne ti. I kana bula kambandiŋolu nooma, i maŋ tara i la haajoo. Nte wo niŋ miŋ naata ka a fo i ka kodoo buusi i bulu. Ka i domo doroŋ, ka i domo doroŋ. Yanto, nte maŋ worry. Musa, nte le Musa la affaire faŋo soto. Because Musa la sunkutu ka tu office o kono. Biriŋ bulu ŋa sama juma keroo la. N na haaju buka kara, n na dookuwo wo le sii jee. Niŋ dookuwo wo te, m be a bula la. M be a bula la ŋa daa. Niŋ i faŋ la. Diyaamoo siyaata. Niŋ dookuwo te wo bula, because ntolu niŋ i te la jee. Hani de, a diyaamoo siyaata. Niŋ dookuwo i buka wo bula. A diyaamoo siyaata. Hani, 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 hani. Musa, Musa, hani si wo palaasoo. Muŋ ne be a si maa la ko. Niŋ i te ɲiŋ bula, m be a ke la ɲaadii? I ka i miira kunuŋ ne le, i be a la kuwo jiibee. Niŋ i si te ɲiŋ bula, i ye a miira fo i be a kontaani la i to. Ate kontaani la i la. N kore sabari, wo kuwo bondi jee, wo fenke. Kalla jaw jaw ɲiŋ. Kalla jaw jaw maŋ haaɲi wo. N ko. Aduŋ nte fele jaŋ. Niŋ a ye a la doroŋ, a ɲanta ka naa ke i bulu doroŋ, wo le soto muŋ. Niŋ a ɲanta maŋ ke i bulu de, you okay. I ka ɲiŋ ne ke i la haajoo tiɲaa. Ɲiŋ fele, ɲiŋ maŋ nte too tiɲaa la. Ɲiŋ palaasoo, ɲiŋ fo a si jari naa, nte faŋo dookuu noo. Dookuu. Alla ɲiŋ office. Silaŋ, a ko, fayda, jara na palaasoo ɲiŋ lafita wo le taa, because Musa ka be wo le dii la. Bari wo diyaamoo fota le, janniŋ ite bi naa. Bari i murunta naŋ ɲaa, wo diyaamoo be landi la le. Wo diyaamoo be landi la, kana wori wo la. I fanaŋ, kana wori wo la. N ko Badara ka be ŋa a moyi. N ko muŋ ne be kuma ke. Nte naata jaŋ baŋ jee, n ko n bota ŋa futa ali ma jaŋ. Wala n maŋ ali koolu fani, n ko n bota ŋa futa ali ma jaŋ. Bituŋ n futata ŋa ɲiŋ tara ɲaa, silaŋ nte maŋ kaca, n bota ŋa taa doroŋ. N jaaxalta le. N be daa bata silaŋ wo kay. N bota ŋa taa. A baraka baake, i ye a moyi. Okay. Yeah, just take care, okay? All right. All right. I be office diyaamoo naati le jaŋ, i naa moolu la korra kolendi moolu ma. Coko coko, bii problème miŋ soto jaŋ, i taa solve na, i ye naa fo i be beŋ na jaŋ, i janke i la fonko dulaa. I ye a loŋ meŋ faŋo mu kuwo ti. N maŋ lafi ŋa kumoo fo Awa ye, niŋ a naata a ye a faŋo je jee ko n be a la furensoo le stop kaŋ jaŋ. Niŋ a naata jaŋ, ate faŋo first of all, a ye a hakiloo ke jee office o. A bota jee wo koolaa, a fo a ye ko nte ko n maŋ lafi ke loŋ baŋ, n maŋ lafi ka a je ɲiŋ office to koteŋ. A kana naa jaŋ koteŋ. N maŋ lafi ka a je jaŋ koteŋ. Ɲiŋ mu seyitaanoo le ti. N maŋ lafi ka a je jaŋ walla de, n ka a fo office o faŋo, a ye n confuse. N maŋ lafi ka a je jaŋ koteŋ. A ye daŋ office o to. A kana naa jaŋ koteŋ. Niŋ i ye miŋ soto jee, i si miŋ soto jee, i ye a ke jee. Bari kuuriŋ kuu baa i bota naŋ jaŋ a sa. N bataata le. N be office o la kuwo fo la, n be suwo kono kuwo fo la, n be suwo faŋo kono, n buka niŋ i ye faŋo jii noo. Waati wo waati jii na, waati wo waati. I bota naŋ doolu le, i ye naa i bula buwo. Problem, problem, problem. Muŋ tuma la ɲiŋ problem o baŋ na? Puru ŋa n na life enjoy noo. Gaayo kay. N bataata le saayiŋ faŋo. Caa. Wait. N bataata le. Shy Boy, Money, Shy Boy Production. Beni kila te bi madiŋo ye kasi kana faa. Beni kila te bi madiŋo ye jele ɲale la. Kana mana se i la maloya. Nani bali kosi bali ya fama. Ala diyana mo nani bali ya fama yo. Ya Rabbi, ko i la miiriya tuma le baranto. Ya Rabbi, ko i la miiriya tuma le baranto. Ko i madiŋo mu ye, madiŋo mu ye, taama ɲale la. Ko i madiŋo mu ye, madiŋo mu ye, kuma kane la. Ko i madiŋo mu ye, madiŋo mu ye, jele ɲale la. Ko i madiŋo mu ye, madiŋo mu ye, kuma kane la. Kana mana se i la maloya. Nani bali, kosi bali, ya fama. Ala diyana mo.